Syalom, ras mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan. Jumpa ka kita i bas channel YouTube GBKP Klasis Lobaleng. Sope bengket kita ku bas bahan PJJ-nta, mari sipesikap ukurta, sipindo gegeh man Tuhan, ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur man bandu Tuhan, sebab igejapken kami Kam Tuhan Dibata kami, si nemani kegeluhen kami seh i bas paksa enda, lit kami i bas sehat mejuah-juah. Simpar tuhu keleng atendu ras pemerendu i bas kegeluhen kami anak-anakndu. I bas paksa enda Tuhan, ate kami erlajar kerna Kata Tuhan, i bas kami ersikap guna ngelai perpulungenndu i bas nehken katandu. Hikmat kepentaren si rehna i bas Kam nari, elah si ngajari kami kerina anak-anakndu. Bujur Tuhan, i bas Kristus Yesus kami ertoto ku Kam. Amin. Kekelengen Tuhan, si jadi oratenta i bas PJJ-nta tanggal 14 seh 20 September 2025 enda, e me kap i bas Josua 1 ayat 7 seh 9. Nina Kata Dibata, alu batang belinna, perentah Dibata man Josua lako naluken Kanaan. Tetaplah ukurndu, teklah, janah inget, ikutken kerina undang-undang si ibereken suruh-suruhenku Musa man bandu. Sada bagin pe ola lupaken, maka ku ja pe kam lawes, jadi bagi sura-surandu. Bage pe ola kam lupa, maka kitab undang-undang e arus tetap rusur iogeken i bas kebaktinndu. Pelajarilah e suari ras berngi, janah arus iperdiatekenndu, maka kerina si tersurat i je ipatuhindu. Alu bage, la banci la kam sangap janah seh sura-surandu. Inget, maka enggo kuperentahken man bandu gelah tetap ukurndu ras tek. Ola kam mbiar, ola aru atendu, sebab Aku Tuhan Dibatandu tetap ras kam ku ja pe kam lawes. Seh jenda kerna Kata Tuhan. Kekelengen Tuhan, sekali nari syalom ras mejuah-juah man banta kerina. Meriah ukur kami banci jumpa kam erkelang-kelangken channel YouTube-ta enda. Tema si seh man banta i bas bahan PJJ-nta enda, e me kap perdiateken ras patuhi undang-undang Tuhan. Bage pe ngerana ka kita kari erkawiten ras garis-garis besar pelayanan GBKP. Kekelengen Tuhan, tentuna tep-tep jelma lit kerina tujunna i bas ndalani kegeluhenna. Kai pe tujunna, akap kami segelah tujun e banci tercapai, e maka siban me usahanta, ya, siban planning i bas kegeluhenta, ras pe target apa yang mau kita capai. E maka i bas kerina tujun-tujun si enggo siban i bas kegeluhenta, siban planningna, segelah banci kerina tercapai alu mehuli, tepat waktu, tepat ka sasarenna. E maka kekelengen Tuhan, i bas paksa enda pe akap kami, sope bengket kita ku bas garis-garis besar pelayanen GBKP enda, akap kami mehuli lebe adi siorati kerna teks ogenta, Josua 1 ayat 7 seh 9. Kekelengen Tuhan, lit telu kali i bas kitab enda kata-kata tetap ukur ras tek si ikataken Dibata man Josua. Banci sioge i bas ayat 6, "Tetaplah ukurndu janah teklah." Ayat si pepituken, "Tetaplah ukurndu, teklah." Ayat 9, "Tetap ukurndu ras tek." Lit telu kali kata-kata tetap ukur ras tek. Amin pe i bas teks enda labo ituriken uga respon Josua nandangi perentah si ibereken Dibata man bana, tapi teridah secara tersirat kekelengen Tuhan, maka lit kebiaren i bas diri Josua. Ada kekhawatiran, bimbang ia, ras ragu ia, ngasup nge aku naluken bangsa Kanaan? Mungkin e me si jadi kebiaren i bas Josua. Kekelengen Tuhan, biasa kal nge. Adi situasi si pemena, tentu megati kal melala kesuliten si hadapi kita. Pengalaman pemena, usur kal je lit keragun, kebiaren, ras si debanna kerina. Sebab kekelengen Tuhan, i bas teks enda, e me kap ituriken maka bangsa Israel lit i bas masa transisi kepemimpinan antara Musa nari ku Josua. Musa la banci bengket ku taneh Kanaan. E maka Josua si sedekah enda si nemani Musa, e me kari si bengket si memimpin bangsa Israel ku taneh Kanaan. E maka wajar kal nge. I bas situasi e, lit kesuliten, lit keragun kebiaren i bas diri Josua. E maka ipetetap Dibata ukur Josua, nina i bas ayat 7, "Tetaplah ukurndu, teklah." Tetaplah ukurndu, teklah. Tetaplah ukurndu enda kekelengen Tuhan, e me kap megegeh, kuat, dan percaya Tuhan me si nemani Josua. E maka nina ndai kekelengen Tuhan, i bas Josua tetap ukurna, i bas Josua tek nandangi kuasa Tuhan, harus ilakoken Josua, harus Josua mengingat semua undang-undang si ibereken Dibata erkelang-kelangken suruh-suruhenna Musa. E maka reh nina Tuhan, sada bagin pe ola lupaken. Adi sada bagin pe la ilupaken Josua undang-undang ntah pe Taurat e, maka ku ja pe Josua lawes, jadi me bagi sura-surana. Kekelengen Tuhan, undang-undang ntah pe Taurat enda, dandu adi sieteh enda 10 hukum Taurat nina kin. Enda ngaturken kerna relasi manusia ras Dibata. E hukum Taurat si pemena seh si peempatken. E maka Taurat si pelimaken seh 10 e ngerana kerna relasi manusia dengan manusia. E maka nina Tuhan Dibata man Josua, harus e iogeken, janah la banci sada bagin pe ilupaken. E E maka, megati kekelengen Tuhan, lit bagin-bagin si akap banci sidalanken, setia kita ndalankenca. Tapi adi lit bagin si la bagi sura-suranta, agak sulit ka siakap ngelakokenca, edandu kurang-kurang ka kita patuhna ndalankenca. E maka reh nina Tuhan, si bage rupana la banci ilakoken. Sebab kerina undang-undang e sama pentingna. La lit sada bagin pe si harus ilupakan. Semua harus diingat. E maka adi si e idalanken undang-undang e, e maka kai pe sura-surandu dengan catatan. Sada bagin pe ola lupaken, seh me sura-surandu. E maka kekelengen Tuhan, segelah enda banci idalanken kerinana, harus enda iulih-ulihi. Harus enda mulihi ipersingeti secara berulang-ulang nandangi perpulungen bangsa Israel. E maka i bas ayat 8 tangkas ikatakenna, "Bage pe ola kam lupa maka kitab undang-undang e arus tetap usur iogekenndu i bas kebaktinndu." Usur, iogeken, i bas tep-tep kebaktinndu. Tidak boleh ada yang bolong. Engkai kekelengen Tuhan? Sebab adi song-song kari, song iogeken song lang. Banci kari turah lupanta. E maka reh nina harus iogeken. Tep-tep kebaktin, ipersingeti secara berulang-ulang man perpulungen, segelah la ilupaken undang-undang e, janah pe la banci e terjeng ipeseh, terjeng didengarkan, tapi harus itu dipelajari suari ras berngi. Harus iperdiateken, ertina kekelengen Tuhan tidak cukup hanya disampaikan dan didengar, tapi harus dijalankan, harus dihidupi undang-undang e i bas kegeluhen bangsa Israel. Edandu enda labo sada hal yang gampang, ya. Bukan hal yang mudah enda, kekelengen Tuhan. E maka, reh nina Tuhan, "Adi si e idalankenndu," nina, "kai pe sura-surandu pasti seh janah sangap kam i bas kegeluhenndu." E maka ieteh Tuhan Dibata kal, maka e sada tugas si mberat. Mungkin banci jadi beban man Josua i bas paksa e. E maka reh nina Dibata man Josua, "Ola kam mbiar. Ola aru atendu, sebab Aku Tuhan Dibatandu, tetap ras kam ku ja pe kam lawes." Selama Josua melakukan apa yang diperintahkan Tuhan, e maka reh nina Tuhan, "Ku ja pe kam lawes, Aku tetap nemani kam." Selama Josua hidup di bawah koridor Dibata, maka Josua akan tetap hidup di bawah perlindungan Tuhan. Kekelengen Tuhan, akap kami i bas PJJ-nta enda pe kita ikawitken ka alu fokus kerna garis-garis besar pelayanen i bas gerejanta GBKP enda. Kekelengen Tuhan, i bas bagin pendahulun buku garis besar pelayanen gerejanta, itulisken maka GBP GBKP 2026 seh 2030 dirancang sebagai langkah awal dalam mewujudkan visi besar GBKP tahun 2045, di mana GBKP menghidupi visi sendiri. GBKP menjadi keluarga Allah yang diutus mengerjakan misi Allah di dunia bagi seluruh ciptaan. sekaligus menghidupi visi Indonesia Emas, maka diharapkan pada tahun 2045 GBKP telah menjadi gereja yang misional, relevan, dan transformatif untuk menyatakan rahmat Allah kepada dunia. Janah PGBP GBKP 2026-2030 enda berfokus pada lima relasi spiritual ntah pe 5R. Si pemena i bas tahun 2026, e me kap R si pemena, relasi dengan Tuhan, nandai Dibata. Tahun 2027 R2, relasi dengan diri sendiri, nandai dirinta. E maka tahun 2028, R3, relasi dengan keluarga, nandai jabunta. E maka tahun 2029 R4, relasi dengan orang lain, nandai temanta. Tahun 2030 R5, relasi dengan ciptaan-Nya, nandai tinepana. Kekelengen Tuhan, garis besar pelayanan ntah PGBP enda ilitken guna mereken panduan man kerina ngawan perpulungen GBKP. Bagi si enggo ijelasken, maka GBP enda nampati kerina kita perpulungen, segelah kerina min banci ku bas visi si nuateta jadi aron Dibata si maba pasu-pasu. Kekelengen Tuhan, garis besar pelayanan enda e me ulih keputusen persidangen gerejanta. Adi keputusen persidangen gerejanta tek kita labo e terjeng keputusen si pulung, tapi ikut i je Dibata pe erdahin. Sebab persidangen gereja e me persidangen suruh-suruhen Dibata. Keputusen persidangen e me kap tek kita sura-sura Dibata. Maka adi bagelah pengangkanta, maka kerina enggo merga siakap GBP enda sebab tek kita enda e me sura-sura Dibata. E maka kekelengen Tuhan, GBP enda ini kan menjadi alat bantu man kerina serayan Tuhan, rikut ras perpulungen, segelah meteh fokus pelayanenta tep-tep tahunna, ras kai-kai saja si harus jadi perayakenta ras-ras. Gelah ula tahun berganti tahun, tapi program si menjadi sasaran tetap seri, ya, ntah pe copy paste uga ka tahun sebelumna bage ka ban, ya, nina. Dungna kai si lit i bas GBP enda, la ia gol ku bas pelayanenta bage pe ku bas kegeluhenta. Si terakhir, kekelengen Tuhan, tentu sadar kita, maka gerejanta lit i bas wilayah si berbeda. Konteks dan situasi tep-tep runggun ras perpulungen itu tidak sama. Maka GBP arus ibaca ras iterjemahken i bas konteks pelayanenta masing-masing, rikutken si e, maka si idah me banci jadi berbeda-beda responta i bas GBP si teridah arah programta. Hal enda tentu si banci kal ialoken, ya. Si penting akap kami acuan program e turah arah konsistensinta ngikutken GBP-nta. E maka kekelengen Tuhan, pengarapenta, ya, enda haruslah sipelajari. Bagi nina Dibata man Josua suruh-suruhenna, i bas ia ngepkep perpulungenna undang-undang e usur iogeken berulang-ulang, tidak terjeng disampaikan dan didengarkan, tapi harus dipelajari. Harus enda ipelajari secara berulang-ulang, kekelengen Tuhan. Harus iperdiateken, ipergermetken ku bas kegeluhen si tep-tep wari. Pengarapenta pe garis besar pelayanan gerejanta banci ka lit ukurta ersuruh guna mbacasa. Adi lenga lit bukunta, banci ka situkur segelah radu ras kita erlajar ndalanken sura-sura Dibata. Amin, ras kita ertoto. Sangap kal kami, Tuhan, i bas kami enggo erlajar, ersikap kami guna nehken kata Tuhan. E maka i bas kami erlajar kerna kataNdu, pengarapen kami, kepentaren Tuhanlah jadi kepentaren kami. I bas kami ngelai kerina perpulungenNdu. Sehat mejuah-juah kami kerina, Tuhan. Ngasup kami mpergunaken kesempaten si ibereken Tuhan alu mehuli nandangi kami kerina anak-anakNdu. Bujur Tuhan, kepentarenNdu jadi kepentaren kami, gegeh Tuhan jadi gegeh kami, i bas kami ngelai Kam. Amin. E maka terjeng jenda me bahan sermonta si banci ibereken kami man banta kerina. Tuhan si masu-masu kita kerina, i bas kita ersikap. Syalom ras mejuah-juah man.